untuk kita nak mengharungi suasana masa yang akan datang nanti dengan ujian berkeluarga, sama ada ujian kematian, ujian perbalahan. Bila dikenakan sekatan PKP dalam rumah tangga ini, ramai di kalangan suami yang duduk dalam rumah, kemudian isteri pun tinggal dalam rumah, kemudian tak ada kerja, lalu berlaku perbalahan di kalangan suami isteri dan sebagainya. Bagaimana untuk kita nak menghadapi suasana ini? Ustaz boleh bagi nasihat sedikit pada rakyat Malaysia terutamanya. Kita ini manusia tidak ada sama sikit pun. Manusia ni sama macam jari saya. Ada telunjuk, ada jari tengah, ada kelingking, ada ibu jari. Maka kita tak ada sama. Kita hanya boleh bersama kalau kita saling memahami, tafahum. Kalau hanya faham, saya memahami orang, maka pasti akan ada keranian. Maka kita mesti tafahum, musyarakah, saling memahami dalam bermasyarakat, dalam antara jamaah dengan ustaz, antara tetangga, jiran, antara kawan, ofis, segala macam. Oleh sebab itu, maka kita mesti samakan kaji, satukan kaji. Alhamdulillah, Malaysia diberikan Allah Subhanahu Wa Taala banyak ulama-ulama yang menyejukkan hati, menenangkan hati. Ada ustaz Azhar Idrus, belum bercakap menengok senyumnya dah sejuk hati. Ada ustaz Al-Habib Al-Zan Al-Habib, banyak lagi tak boleh saya sebut satu-satu. Maka kita dengarkan bersama, dengar beramai-ramai, ambil. Bila dia disebut ilmu, bukan setakat information, bukan setakat knowledge. Dia disebut ilmu kalau dia berubah kepada amal. Ilmu berubah kepada amal, dari amal berubah kepada ikhlas, dari ikhlas berbuah kepada ridha. Empat ini mesti ada. Jadi tazkirah yang kita dengar, buku yang kita baca, nasihat yang kita dapat, mesti berubah kepada amal. Dari amal lahirlah ikhlas. Selepas ikhlas, ridha bi qada'illah. Apa yang terjadi, yang kita terima itu, kita takdir, kita faham. Sebab bila orang lama di rumah tak ada macam kegiatan, manusia kalau mereka surah, siapa banyak cakap, banyak salah, banyak hilaf, banyak sakit hati orang. Maka ustaz mengatakan jangan cakap. Apalagi kita 4 hari lagi akan masuk bulan Ramadan, banyaklah baca Quran, banyaklah berfikir, banyaklah buat ini, banyaklah buat ini. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, hanya 4 hari saja lagi. Apa yang kita nak siapkan supaya kita ada program. Zuhur ada streaming ustaz sebulan. Saya mesti, kita pasang target dari sekarang, saya mesti khatam Al-Quran sebelum 17 Ramadan. Yang belum pandai baca Quran, saya mesti belajar Al-Quran melalui ustaz sebulan. Saya mesti ada ikut streaming baca kitab ini. Saya mesti ada. Kalau tidak begitu nanti, sebab orang stres, yang ini stres, yang ini stres, berjumpa 2 orang stres, maka gila. Alhamdulillah. Maka tak ada cara lain selain kembali kepada ajaran agama kita, kembali kepada ketenangan, kembali kepada kajian. Wallazi anzala sakinata, Allah yang menurunkan ketenangan yang turun dalam hati orang. Kita sama-sama saling mendoakan kami di Indonesia, ustaz serta jamaah di Malaysia. InsyaAllah Allah jauhkan kita dari musibah COVID-19 dan musibah batin yang melawan tak ridha kepada takdir Allah. Wallahu a'lam.
Lagi kita, kalau boleh Ustaz, huraikan sikit pada penduduk-penduduk ataupun di kalangan umat Islam ini, antara ujian yang perlu kita rintangi pada masa depan kita ini ialah ujian saat mana kita menghadapi kematian, ataupun ujian sewaktu mana kita melalui azab kubur ataupun nikmat kubur, dan juga kita akan memastikan semua di kalangan kita untuk ke syurga Allah. Bagaimana untuk kita nak mengatasi rintangan-rintangan ujian-ujian ini? Pandangan Ustaz bagaimana? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabit. Kalau kita tengok bunyi ayatnya, Allah yang menjadi fa'il, bukan kita. Yuthabbitullahu alladhina amanu. Orang beriman itu menjadi kamu sabit, istiqamah, kokoh dan kuat. Bukan kamu. Selama kita masih berkata aku, saya, maka kita bukan apa-apa, tiada daya, tiada upaya. Maka selalulah kita merasa amal kita ini belum ada. Kalaupun ada, belum betul. Kalaupun betul, belum ikhlas. Ketika kita merasa rendah, hina, tak ada daya, tak ada upaya, tak ada apa-apa, man tawadha'a lillah. Siapa yang merendahkan dirinya di hadapan Allah illa rafa'ahullah, maka Allah akan mengangkat dia. Ini betul belum ikhlas. Kita merasa bahwa bukan amal kita. La yudkhilal jannata ahadakum amaluhu. Kamu tak masuk surga kerana amalmu. Wala anta ya Rasulullah, wala ana. Aku pun tak masuk surga kerana amalku illa ayataghammadani Allahu bi rahmatih, hanya saja berkat pertolongan Allah Ta'ala. Ini yang pertama. Yang kedua, kita minta Allah bagi kita istiqamah. Nabi mengajarkan doanya, ya muqallibal qulub, engkau yang membalak-balikkan hati, sabit qalbi, kokohkan hatiku ala dinik, dalam agamamu, wa ala ta'atik, dalam ketaatan kepadamu. Maka dalam hadis Arba'in Nawawi, ambil hadis itu. Ada orang yang beramal dengan amal ahli surga. Sejengkal lagi dia hendak masuk surga, tapi tertulis nama dia sebagai penghuni neraka. Apa makna hadis itu? Apakah kita ni Jabariyah majbur sudah tertulis? Kata Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Apa makna hadis itu? Orang yang sudah beramal jangan merasa sombong. Dan orang yang banyak dosa jangan putus asa. Wahai peminum khamar, wahai pengguna dadah, wahai pemakan riba, taubatlah, Allah buka pintu taubat. Wahai Abdus Samad, wahai engkau yang merasa angkuh dengan amalmu, kau belum ada garanti, boleh jadi setan menyesatkan engkau. Maka sentiasa meminta, ya musarrifal qulub, Allahumma a'inni, tolong aku ala dzikrika, supaya selalu mengingatmu, wa syukrika, selalu bersyukur padamu, wa husni ibadatik. Yang ketiga, apa yang selalu kita sebut, apa yang selalu kita dengar, apa yang selalu kita fikirkan, itulah yang akan datang masa kita sakaratul maut nanti. Apa yang selalu kita sebut, apa yang selalu kita dengar, apa yang selalu kita fikirkan, apa yang selalu kita renungkan, itulah yang akan datang masa kita sakaratul maut. Itulah maka bila kita jaga tidur, kita katakan alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Bila kita masuk bilik, kita katakan Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Bila kita keluar daripada situ, kita katakan ghufranaka. Bila kita masuk ke masjid, bila kita menampak muka di cermin, Allahumma kama hasan tahalli fahasin khuluqi. Apa maknanya? Supaya kita sedar apa yang kita cakap, apa yang kita dengar, apa yang kita fikirkan. Itulah yang boleh menolong kita di hadapan Allah. Yang keempat, selepas kita ikhtiar, fa idza azamta, kalau kau sudah azam, fatawakkal 'ala Allah, serahkanlah kepada Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwata illa billah. Selepas itu insya-Allah, sebagaimana Allah menolong Nabi Muhammad SAW, sebagaimana Allah menolong salafun salih, sahabat dan tabi'in, maka Allah pun juga akan menolong kita. Allah bagi kita husnul khatimah,
Allah bagi kita lapangan kemudahan sakaratul maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afa indal hisab. Lalu kemudian dimasukkan ke dalam liang barzakh, dijauhkan dari azab kubur. Sebagaimana doa kita tak pernah berhenti, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri, jauhkan daripada azab kubur. Dan orang yang lalu lalang di tepi kubur kita selalu mendoakan kita, assalamualaikum ya ahla diyar minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullah wal mustaqimin wal mustakhirin nasallallahu alaihi wa lakumul afiyah. Maka kita jangan aniaya orang, jangan makan harta orang, selalu berbuat baik kepada orang, jangan zalim kepada orang, jangan susahkan hati orang. Yassiru, bagi orang kemudahan. Wala tu'assiru, jangan susahkan orang. Man yassara an mu'sirin yassarallahu anhu yaumal qiyamah. Sesiapa yang memudahkan urusan orang, Allah akan mudahkan urusan dia pada hari kiamat. Man farraja an mu'minin kurbatan min kurabid dunya. Siapa yang melepaskan satu kesusahan orang beriman, farrajallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Dilepaskan Allah dia dari segala kesusahan pada hari kiamat. Maka kita berusaha, lepas dari usaha itu kita serahkan pada Allah. Wa ufawwidhu amri ila Allah, serahkan semuanya pada Allah. Wallahu a'lam. Dalam tempoh yang terakhir, kita ada lebih kurang 10 minit lagi yang ada ini. Saya suka nak tanya Ustaz tentang mengenai Ustaz boleh simpulkan terus perbincangan kita ini. Apabila kita memasuki Ramadan ini, bagaimana untuk kita berterawih? Tak sama lagi. Di Malaysia kita diarahkan supaya terawih di rumah masing-masing. Kemudian kita mungkin sampai, kalau dipanjangkan tempoh tahanan terhad kita ini, pergerakan terhad ini, maka mungkin sampai pada hari raya. Bagaimana pandangan Ustaz, dan Ustaz boleh simpulkan terus, kemudian diakhiri dengan doa. Boleh Ustaz? Silakan. Nabi SAW datang bertamu ke rumah seorang sahabat. Selepas Nabi makan, Nabi tanya sahabat, aina turidu an usalli? Di mana engkau izinkan aku boleh sembahyang di rumahmu ini? Sahabat pun tunjukkan sudut rumah dia, salatlah di sini ya Rasulullah. Nabi pun salat di sudut rumah itu. Bekas sujud Nabi itulah yang dijadikan sebagai musalla al-bait, tempat salat dalam rumah. Jadi kita buatlah di rumah kita, di bilik kita walaupun tak besar, kita bagi sajadah tempat musalla bait, sebab kita tak boleh ke masjid untuk tarawih. Di musalla bait inilah kita akan solat tarawih hari Khamis malam Jumat kalau kebetulan sama kita dengan Malaysia. Maka di musalla bait itulah kepala rumah tangga, wahai suami, majulah engkau menjadi imam, istrimu menjadi makmum di belakang, anak-anakmu menjadi makmum. Tapi saya salat tarawih taklah macam tok guru, tok imam, saya tak boleh panjang baca ayat. Aisyah radhiyallahu anha pernah salat di belakang seorang budak, nama budak tu Zakwan. Zakwan itu salat melihat mushaf pada salat sunnah. Oleh sebab itu maka apa kata ulama? Ulama membolehkan imam memandang kepada mushaf. Jadi jangan sangka bahawa suami yang selama ini tak pandai ayat, tak banyak hafaz, dia boleh tengok mushaf. Beli mushaf yang besar, letakkan depan. Di Kaherah, di Mesir pun banyak imam tengok mushaf. Bukan bukan pantang, solat sunat. Solat isyak tak usah tengok mushaf. Solat tarawih tengok mushaf. Baca 2, 3, 5 ayat. Rukuk sujud sama macam biasa. Selepas itu salat witir, selepas witir kita tadarus bersama keluarga di rumah baca Quran. Tak ada halangan apapun. Lalu kemudian apa yang membuat kita risau? Oh, kita tak boleh i'tikaf. Dalam mazhab Hanafi boleh beriktikaf di musalla al-bait. Mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali, memanglah mereka mensyaratkan i'tikaf mesti dalam masjid. Masjid atau masjid jami'. Tapi maaf, dalam keadaan darurat sekarang ini, maka ada musallal bait. Selama ada ulama yang memfatwakan, maka kita ambil fatwa ulama itu sebagai bekal kita untuk beramal. Tak ada kurang sedikit pun. Tarawih kita tetap,
witir kita tetap boleh berjamaah, kita bertadarus, kita pula i'tikaf. Lalu kemudian andai solat id pun kita mesti di rumah juga. Saya bacakan. Inna salatal idi, sesungguhnya salat Idul Fitri, Idul Adha, tan'aqidu bi arba'atin, sah dilaksanakan 4 orang sahaja. Imamun, seorang imam, wa salasatun mu'tammin, 3 orang makmum. Suami imam, ada makmum 3 di belakang, istrinya, anaknya, adik dia. Li'annahu adadun yazidu ala aqallil jam'i, karena 4 orang itu adalah jumlah yang lebih daripada jamak. Ini pendapat 4 imam. Imam Hanafi, Imam Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, Imam Laits bin Sa'ad, dan Imam Zufar. 4 imam. Oleh sebab itu maka tidak ada halangan kita sedikit pun untuk beramal dan menggugurkan amal di hadapan Allah SWT. Andai terjadi, kita berharap tentulah kita ingin tetap salat ini. Tapi andai selama 30 hari ini tak boleh, maka kita dah siapkan perancangan. Jangan sedih, jangan khawatir, jangan takut. Iyamsaskallahu bidurrin, iyamsaskallahu, andai engkau ditimpa suatu musibah, faqad masal qauma qarhum mithluh, maka orang-orang sebelum kamu pun juga pernah merasakan yang sama atau lebih parah daripada ini. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Begitulah Allah pergantikan hari-hari itu. Gunanya untuk apa? Liya'lamallahu alladzina amanu. Allah ingin menguji, ikhtibar, exam siapa yang imannya kuat. Dan untuk mengetahui siapa di antara kamu syuhada, menjadi syahid. Ada saudara-saudara kita yang sudah jadi syahid. Kita yang belum syahid nih, satu, Allah ingin tengok iman kita. Sama tak iman engkau masa sembahyang di masjid besar, masjid bandaraya dengan di rumah. Banyak orang di masjid bandaraya khusyuk, di rumah tak khusyuk. Sekarang nih Allah nak tunjukkan bahwa Allah ceritakan kita kepada malaikat, inilah hambaku. Masa datang kena wabak musibah pun khusyuk dia lebih khusyuk lagi daripada solat tahun lepas di bandaraya dengan tuan imam, tu hafiz. Mudah-mudahan kita tidak bersedih hati, kita tetap semangat beribadah. Ustaz, boleh tak Ustaz permintaan akhir daripada semua penonton-penonton yang sedang bersama dengan kita dan sahabat-sahabat di bumi Malaysia, mengharapkan Ustaz membaca doa untuk terakhir pada kita. Walaupun majlis ini berakhir, tapi kita mengharapkan supaya ada lagi pertemuan-pertemuan untuk kita sama berkongsi, mendapat manfaat daripada Ustaz yang banyak ilmu yang kita kongsi bersama ini. Dan kita sudahi dengan kita sama-sama mengaminkan doa yang dibaca oleh Ustaz. Silakan Ustaz. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma inna natawassalu ilaika bihaqqi nabiyyika Muhammad wan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa bisirril Fatihah. Kami mohon kepada Engkau ya Allah dengan kemuliaan Nabi Muhammad SAW, para nabi-nabi, siddiqin, syuhada dan salihin, para wali-walimu yang saleh, dengan kemuliaan surah Al-Fatihah, antu farij qulubana, lepaskan kami dari segala masalah, anta dafa'na al-ghala wal waba wal fahsya, lepaskan kami dari wabah dan segala masalah, segala perbuatan keji dan mungkar ya Allah. Allahumma ansurna fa anta khairun nasirin. Tolong kami, Engkau sebaik-baik penolong. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup Engkau sahaja yang menolong kami ya Allah. La haula wa la quwata illa bik. Tiada daya, tiada upaya hanya kerana dengan Engkau saja. Allahumma ja'alna minas sabirin. Jadikan kami orang-orang yang sabar. Alladzina idza asabatuhum musibah. Ketika musibah itu datang, yang keluar dari mulut hanyalah mengembalikan kepada Engkau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Adapun sahabat kami, kawan kami yang sudah mendahului kami, Allah maghfir lahum, ampunkan mereka.
warhamhum, rahmati mereka, wa akrim nuzulahum, muliakan tempat mereka, waj'alil jannata mathwahum, jadikan mereka dalam surgamu. Allahumma ja'al kuburahum rawdatan min riyadil jinan, jadikan kubur mereka salah satu dari taman-taman surgamu ya Allah. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah, jadikan kami orang-orang yang mendengarkan ucapan yang baik, lalu selepas itu dia beramal dengan amal yang baik. Waj'alna minat ta'i'in, jadikan kami orang-orang yang taat. Waj'alna minal mukhlasin, jadikan kami orang-orang yang ikhlas. Waj'alna minal ladzina, jadikan kami orang-orang yang ketika diberikan musibah radina bi qada'ik, ridha menerima takdirmu ya Allah. Allahumma inna la nas'aluka raddal qada', kami tidak meminta supaya engkau cabut takdir kami, walakin nas'aluka lutfa fi, tapi kami ingin supaya engkau lembutkanlah kami, engkau berikanlah kelembutan dalam takdir itu ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kan lagi kita, dan moga-moga Allah panjangkan umur Ustaz dan Allah rahmati dalam kehidupan perjalanan dakwah Ustaz, dan Allah jadikan kebaikan berterusan dalam setiap amalan di kalangan kita. Jazakumullah. Jazakumullah khairan. Jumpa lagi. Mudah-mudahan Allah ketemukan lagi kita Ustaz. Terima kasih banyak kepada Al-Mukarram, Ustazul Fadil, dan beserta seluruh jamaah yang menyaksikan program kita malam ini. Terima kasih. Jazakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Dengan Ustaz 2 menit. Alhamdulillah. Jazakumullah. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله